Azul fell-awen, ass-agi ad nwali asuddes n tmetti taqbaylit neɣ l'organisation sociale de la société kabyle. Aferdis akk ameẓyan n tmetti taqbaylit d axxam, deg-s nettaf yakk iɛeggalen n twacult. Nnig uxxam, aferdis nniḍen d axerrub, neɣ qqaren-as daɣen taxerrubt. D acu-tt? D mi ara mlilen si xemsa ɣer setta n yixxamen. S tefransist qqaren-as un clan. Tagrumma n yixerban-agi qqaren-asent adrum. Yal adrum yesɛa isem-is. Uqbel ma ɣ-fken Yifransisen aɣara neɣ le nom de famille i nesɛa akka tura, zik-nni nella nettemyeɛqal s yisem n udrum. Timlilit n yiderma-agi neqqar-asen taddart. Llant kra n tudrin timeqqranin ssawaḍent almi d 12 neɣ 13 n yiderma. Agraw n tudrin-agi ttaken-aneɣ-d ayen umi neqqar lɛerc. Timlilit n leɛrac-agi ttaken-aneɣ-d ayen umi neqqar taqbilt neɣ amqun, une confédération. Amedya, taqbilt n At Jennad tebḍa ɣef leɛrac At Ɛeddas, At Qḍiɛa, Irẓar, Iẓerfawen. Taqbilt n At Wagennun tebḍa daɣen ɣef waṭas n leɛrac, gar-asen Istiten, Makuda, At Ɛisa Mimun, Aɛfir d waṭas nniḍen. Nesɛa dagi alaɣmu d amecṭiṭuḥ, yal yiwen ad yeɛreḍ ad d-inadi ɣef yisem n udrum-is, taddart-is, n lɛerc-is akked teqbilt-is, neɣ ma ur sen-tweɛɛam ara xerṣum yiwen neɣ sin deg-sen. Ur tettut ara zuzer tavidyut-agi ma yella tuklal. Tanemmirt.